أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Wara Allah subhanahu wa ta'ala tinga, wara Allah Muhammad je Cheikh. O duwa faren danŋa sallallahu alayhi wa sallam, a di saybonun ŋa, a di dunkonun ŋa, a do soro sugo sikkiru Allah faren killen batten ŋa, o duwa suko humanten danŋani, ila yawmiddin. Wara Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah ganna o gemdi sahaba, na sahaba gemdoya. Wara Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah ganna maxa gemme ɲaŋo danŋa de Cheikh. Wara Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah ganno gollun laga, Allah ganno gollun laga de Cheikh, laxara kawta o gollun ganta ɲa, haba'an manthura, xobo sankinten ŋa. Akhiru mare mulenki, o fay digamunu nuxta buccinu filla kamma. Nuxta hana ŋani kebe ya, nan calli annabi kamma a fasungontaxu. Nuxta fillandi ŋani kebe ya, o ga tini Allah faren xanuye. O ga tini Allah faren xanuye, parce que yogunu ma Allah faren xanuyen pamu. O ga tini na Allah faren xanu. An da famu, Allah faren xanuyen ni mani xaya. Yala Allah faren xanuyen ŋani kebe, faren care sine, a sare kota, a sare xason gana kiɲe sine su, na ɲaxa na dira, na gumbunun kari, na tiwu laga, na yigandi xoro laga ni soro, na ɲa fetimma, xo ga tini fare anniversaire. Allahu akbar, Cheikh. Kenan xoro raxen ŋa de Cheikh. Sere be nu ga tini o ku hay Allah fare, fare ŋa anniversaire ɲa dabarni. Ti faren care sina ɲille, a ga sare xaso be, a ga sare kota be, fare sallallahu alayhi wa sallam. Dimma kebe sahabanun ga da tirni nanti faren da mani xan cigi, an ga tenenŋen kotan sumunu, a ti i sare tenenŋen ɲani. Xa walakin faren ma ko noxu su abadan, nanti i ke sare kotan gana kiɲe sine su sere na ɲaxa, an na tiye kari, an na jexe kari, an na sugo kari, an na gumbo kari. Xa wo ya xeŋene ke kota gana kiɲe, silaminu ɲa ha dabarni, silaminu ɲa na dirana, gumbunu na kara, tamison na kara, i gandu xoron na rage, i na sore. O na famu nanti, ke golle kundu faren xanuye feti. Kubenu ga ke golle dabarni, an gani tirni mani xan cigi, xa ga ke golle dabarni, i na mani jabina ŋa, an ni mukuwa Allah fare ke kota na xorondi. An ni mukuwa fare sallallahu alayhi wa sallam a xanuye. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga da kebe ko gelli faren xanuye, faren xanuye ŋani kebe, ken peti nanti faren care kota o na ɲaxa. Bane, a gan kappa gelli Allah mbatte ɲini, a gan kappa sunna ɲini, gan pisa Allah fare ɲimme jate, a na dabarniya, xa faren bada, a mi anniversaire dabari. Faren bada, a mi sare kota raga na ɲaxa. Faren bada, a ma sahaba ni ɲamar, nanti sahaba danŋa, i ke ga sare kota be, a gana kiɲe sine su, xara ɲa ɲaxa ŋa, xara gumbunu kari, xara ɲogomon kari. Faren bada, a ma ke ko sahaba da. Faren ɲimme ma dabari abadan, a sahaba ma dabari, Abubakar ma dabari, Umar ma dabari, Usman ma dabari, Ali ma dabari, ashara mubashirin bil janna, kusuma faren ci haba bane, an ta kitta, nanti a da mawlid a da dabari. O ga tini mawludu. Nanti a da mawludu laga a da dabari. Kuna muslim lemmen, silame, an nan xawanta na tu. Faren do ɲamare hube, an na dabari. Faren mo ɲamare hube, an nan la to bakka kenŋa. An nan xawanta na ke golli tu kattanga hube na noxon ŋa. An ken nan maxa ɲa rek nanti ga nan tirni. A, o kuma xara o kunda to. An nan maxa ɲa rek nanti an ken ke soronga na taxu, an na taxu. I gana giri, an na giri. I gana xenxe, an na xenxe. Kola wara kotanŋa. Soro be nu ga ro jahannaba ya, i ga ni tirindi, nanti mani xanda ga kiɲe jahannaba ya, i na mani konno, o ku ko ɲi duna noxon ŋa, o ɲi xume yero soro ɲa batten ŋa de Cheikh. Wa kun كنا نخوض مع الخائضين. Allahu subhanahu wa ta'ala ti gello ga Alla faren munda. Il faut que o na woro do faren batte ɲani. Faren diga xannu, an ni sigindi. Ke yani Alla faren xanuye. Faren ɲangollu, an ni dabari. Ke yani Alla faren xanuyen ŋa. A do faren sallallahu alayhi wa sallam, an na faren xanuyen ŋa ra fofo xanuyen kaane. An na faren ɲamari xannen ŋa ra fofo kaane. An na faren ɲangollu ŋa ra fofo kaane. An na Alla faren ɲa xanu, nan xoto an ɲimme yonki, nan xoto an paba, nan xoto an ma, nan xoto an lommu, nan xoto duna hadamarenmen su ya. Ko to go faren ga da ke digame ko, Omar ti Alla faren da, i wa munda nan xoto fofo dambe xa. Alla fare, nta munda nan xoti ɲimmi yonki ŋa de. Faren ti sallallahu alayhi wa sallam, ya Omar. A ti Omaru, a ti har salli manan ka xunŋa, a manke, fo toxo a ma timme. Il faut kan nin ke a xanu, nke Muhammadu a xanu, nan xoto haranke ɲimme yonki ŋa. Omaru ti sasa faren da n xanu nan xoto har ɲimme yonki ŋa. Faren ti الآن، الآن. A ti Omaru, an limanankaxu ŋa, a ri sasani, a timme sasani. Donc faren xanuyen peti, nanti na faren anniversaire dabari. Ko xan dungini nanti sine su, an ɲimme haba, an paba sare sine ŋa na kiɲe sire su, ko xana fetene, o ma wari de. Ko xan dungini a fetene. An ga tu ken nan paba ro, ken peti nan paba daro. Ko xan dungini amma nanti ma anniversaire sine su, an ga ken ɲaxana, an daru ŋene, parce que an ti nan pimma ro xona, kebe gan pasu duna hadamarenmen juya, ken care ko tangana kiɲi, jamanen cuna ware me nan to hay ken ɲaxana, sere sugay, an na latu bakka mawludu ŋa. Faren sunna hedi, o ku katunu ki a konno. Faren ma ɲa mardi nan tona dabari, sahabanu ma dabari, tabi'ina nu kubenu xagara sahabanu batu, sere su ma dabari, a ganni dina ɲaganni, gambisa, ken da huqu Alla faren ŋa de. Allahu subhanahu wa ta'ala, a xa ti dina ŋa, i da timmandi. An ke ŋa na tampe mawludu ɲa dabarini, a ga wa an ke bagati Alla dina ke, no a ma timme de, fo manke, an mungu, faren mawludu, amma ken ko nugo kuna ke timmandi. Allahu subhanahu wa ta'ala, a xa ti dina ŋa, i da timmandi de, Cheikh. وقال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allahu subhanahu wa ta'ala, faren xanuyen ŋa ni kebe, a to ɲaxe do Alla fare, ken ŋa ni Alla faren xanuye. Alla faren xanuyen ŋa ni kebe, an ɲaxeni do Alla faren digan xanu ɲeni, faren cunna, a ɲongollu, wallahi, a ximare me maxa dunene, nanti Alla faren xanuye ɲeni, ko sine su. Na Alla faren laga, na sare sine laga, na ɲaxa, i gandu nasoro, yugunu kunkunte leyigiya, Allan kutebe ga ɲana ke mawludu noxonŋa, an dangi mene, yaxarun do igunŋa, a suwam ɲaxamini me noxonŋa ke kota, bal dingiranu yogonu yimme, i legene, an na i soro xoro ku yimmina walla, misigi nga telle, i ga legene, i do yaxaru, yaxarun na lege, miramun ga bogiya, xa kun xati Alla faren xanuye. Alla faren xanu yella garun daga yille legen do, sangengen dantimmen do, misigi legeyen. Allahu akbaru. Oy menu gana golle ke daga moxon pay. O wa tunu nanti kat bid'a ɲeni. Faren cunna fete kede Cheikh. Rolla to bakam faren xanu yengani kebe. A ɲaxe do Alla faren ɲeni. Awa kuna serebe gelli an ga ɲaxe do Alla faren ɲeni. Alla faren misare sine ɲaxare. Amadi sere xana a ɲaxa. Tenengen kota ngana kiɲi a sumu faren do ɲamari sume ɲeni. A ton cumuwa. A ma to na yigandi xore soro. Faren ma to ni sare sine daga o na ɲaxa anniversaire ɲi me aro silama wonta telle domi. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Allahu subhanahu wa ta'ala, a da ke a kora, i da faren ɲa ŋo da ɲaxe moxo fo sire, o ɲaxe do Alla faren ŋa. Donc, Alla faren ɲaxe, ken peti na mawludi dabar de, borni faren ma dabari. An ga da mawludun dabari, an ɲa na tu an ga ɲaxe do serebe, an ma ɲaxe do Alla fare. An ɲa na tu an ga ɲaxe do serebe, an ma ɲaxe do Alla faren ca, borni kun ma dabari. Fo sire ganni, o kurante fo sire tunu, nan xoto Alla faren ŋa. O kurante fo sire tunu dina Alla mbatte, nan xoto Alla faren ca habanun ŋa. Kuna sere sugay, maxa demandi ke ya, maxa duwa ke kota. Hari i ga nan xiri i gande ke kota, maxa daga, maxa tawe. A ro faren killente me wutu, a ro faren cunnante me wutu. Allahu subhanahu wa ta'ala, a tona me dema fisire ɲa kamma, wona maxa me dema, Allan kute, a ro faren kute, a ro golli buru ɲangen ŋa de, Cheikh. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Alla da ke a ko da, wona me dema golli siri ɲange ɲa kamma, a ro Allan kanne. Wona maxa me dema Allan kutenŋa, a ro yatantaxun do xenparantangenŋa. Aywa, axinu mare mu. Faren xanu yengani kebe, طاعته فيما أمر, Alla faren ga na ɲamari kebe, an na dabari, an na batu. وتصديقه فيما أخبر. Alla famu, faren ga da hoho ko an nan jaxay, an nan maxa garande. Faren ga da an kaba bakka hoho ya, an nan lato bakka kenŋa. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a xanuyen bay ke yani. Faren xanuye fetinanti side su ga na kiɲe. Faren care kota nga na kiɲe. A sare sine nga na kiɲe. Gumbunu na kara ken paxati debun noxonŋa. Gumbunu na kara kanun cu feti ɲeni. Ken ŋuro muhuma na Qur'ana yanqandi. Qur'ana xaranŋe, o mati fo bureni de, xa walakin an ga dabarni dimma kebe, a ro ken dimmanta gemme axi. Ko misala sa sere be ga na salli hanan jallen salli. Salle ŋa xati makiɲe. Salle ɲimme xotte, a sire ŋeni, xa an ga da salli waxati kebe, waxati ke an da ɲa, fo kabantenŋa. Donc mawludu ŋa, fa nanti na faren care kota laga, na ɲa xa na xoti faren xanuye, ken peti faren xanuye. Faren xanuye ŋani kebe, an na batu, a ga da ɲamari kebe, an nan cigi faren cunnan kamma, sallallahu alayhi wa sallam de Cheikh, ke annabi ɲi cenne, nanti wa an anniversaire ndabarni, Alla ga no dema, Alla ga no tanga. أشراف الأعراب والأعاجم محمد، أشراف الأعراب والأعاجم محمد. Wallahi, mawludun kabanten ŋani. Alla faren ma dabari, faren sahabanun ma dabari, tabi'inanun ma dabari de Cheikh. Faren xanuyen ŋani kebe ya, ken an na Alla faren batu, a ga da ɲamari kebe ya. An na ken dabari de Cheikh. A ga da n kawa bakka kebe ya, an na lato bakka kenŋa, ken ŋa ni faren xanuyen ŋa de Cheikh. أشراف الأعراب والأعاجم محمد، أشراف الأعراب والأعاجم محمد. تاج رسل الله قاطبة محمد، تاج رسل الله قاطبة محمد، باسط المعروف جامعة محمد، باسط المعروف جامعة محمد. Axinu maremu. Annabi maxa salle ke, o ra nta xa rono kenŋa, waxati ŋa a ra bosoya. Inshallahu, kota tana, mo wari digamu, annabi maxa salle, na dabari Alla faren kamma, façon ta o bege, mo wari digamu ken kamma. Naam, a wa gilli Alla faren xanuye, nan duwa faren da, ko ni Alla faren xanuye. An ga na simme do Alla faren ŋa waxati su, an na duwa danŋa, faren xanuyen pay ke yani. Faren xanuyen peti nanti faren care sine ŋa na kiɲe ko, sine su, a sare kota ŋa na kiɲe sine su nanti o na ɲaxa, o na tiwun kari, o na jaxon kurusi na sugun kari, haro village nu ku, an ga sere gabe walla, ke kota ga na kiɲe. An na famu. Kanun noxon ŋa, i ga sengetunun dabari walla xa fotana. Kusu kundu. Faren ma dabari. Sahabon faren ga ma hube dabari. Axi mare mengel hannan kisi. Lato bakkay. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. حياكم الله.